La Digue, bizou Sesel e lafyerte Digwa. Pandan bokou lannen, Digwa in zwir en nivo lavi tre eleve. Annefe, nivo lavi lo La Digue in toultan bokou pli siperyer ki sa ki pour Praslin, osi byen ki Mahé. Sa in posib gras a bon lenvestisman lo byennet zabitan La Digue okour bann lannen ki United Seychelles in o pouvwar. Sa vizyon pour devlop La Digue, tout an konsiderasyon sa laspe soutenabilite, ti vizyon per fondater France Albert René. Bokou Digwa in ganny sans devlop zot prop pti biznes, ganny en lanplwa, e annan en twa par lao zot latet, e en lasyet manze lo zot latab. Ler COVID ti frape boner lannen pase, gouvernman sa lepok ti entervenir e siport bann biznes atraver FA4JR. Sa in an retour soutenir lanplwa bann Digwa, an prenan kont ki 90 poursan aktivite ekonomik lo sa zil i depan lo lendistri tourizm. Sa lepok, tou dimoun ti viv dan dinyite. Sa sete La Digue anba gouvernman United Seychelles. Me ozordi, tou in sanze. Zis 8 mwan anba gouvernman LDS, kou par tet dabitan in degrengole. Mank lanplwa in pet plafon. E dimoun ki bezwen lasistans in double. E bokou Digwa pe trouv li difisil pour fer de bout zwenn. Mon en zenn avek trwa zanfan, e vi ki mon'n fek ganny en baba la, ki fer mwan mon trwazyenm, ki mon ti ansent li ler mon ti ankor pe travay. Me apre en sel kou ek sa COVID, ki mon pa konnen si mon'n ganny pouse, si mon'n ganny brose, si mon'n ganny bodi, ki mon pa war mwan avek en lanplwa. Nou pe viv lo en sel saler. En sel saler ki pa nou ki'n demande, kan ti annan de adilt ki ti kapab pe fer li, me malerezman nou war nou pe debout lo zis en kote lipye. Ek en lanmwatye saler. Ek sa COVID nou tou nou dan bezwen. Me mwan mon'n santi mwan mon dan bezwen, mon'n desann, mon'n ale, mon'n fer tou. Pa konnen konbyen Merkredi mon'n fer, pre 3 mwan monte desann, monte desann. Al kot sant, retournen, me in fouti. Mon'n toultan dan mon travay mwan. Mon pa'n zanmen aret travay. Me ozordi ler mon bezwen en led akoz mon dan bezwen, mon pa ganny ede. Pri lavi in mont en ta. Kan i dir ou mars an de, konmela ou pe mars an 10. E parey in dir, demann pret zonnyon, demann pret isi. Sel keksoz ki nou vwazinaz la nou pa demann prete, zis balye. Tanzantan nou pe bezwen demann en pti gin lasos tomat, en pe, de ponmdeter, en pti gin safran. Nou ini, wi, antre nou, isi laba, nou partaze, me ziska ki tan nou pou kontinyen reste avek sa manni prete? Nou pa realize pour dir pret i legliz, napa pret larzan, napa pret zonnyon, napa pret sa bann keksoz. Dan SONA, Prezidan ti dir ki lontan nou ti solider, nou ti donn kanmarad latet zonnyon. Me se zisteman sa sistenm ki nou ti ranplase letan nou ti entrodwir en sistenm sekirite sosyal avek welfare. Pour ki olye ki al rod latet zonnyon kot en vwazen, i ganny li en lasistans finansyel ki pou permet li aste en kilo zonnyon, setadir prezerv son dinyite konman en imen. Mwan, pour mon biznes, depi ler COVID in tape, mon pa ankor ganny led ek personn, aprezan. Mon ti ganny en pti led sa FA4JR, en 3500 roupi. Ler sa nouvo sistenm gouvernman vini, mon pa pe ganny nanryen ziska prezan. Mon'n asize mwan 1 an 4 mwan, pa ganny nanryen. E parey nou konnen, mon depan lo touris, mon fer mon pti maryaz. Tousala in tonbe pour mwan. La, pour le moman, mon zero. La, mon fanmir anndan zot tou avek korona. I dir mwan anndan pour 14 zour, mon pa konnen mannyer mon pou viv sa 14 zour. Mannyer mon pou viv, mon pa annan mon delo, mon elektrik. Ler pou vini, mon demann mon lekor ki mannyer mon pou pey sa. Malgre defi ekonomik, Digwa in toultan en pep ini antre zot. Me la, gouvernman LDS in pran en desizyon ki pe diviz sa pti zil e menas lape e trankilite Digwa. Gouvernman LDS in deside kree en post zofisye lyezon ki efektivman menas travay administrater distrik e menm manm elekte lo sa zil. En post ki al kont prensip lademokrasi e reprezantatif nou pei. Sa lapwentman liaison officer pour mwan i pirman en fars. E bokou Digwa osi i resanti parey. I en lapwentman pirman politik ki'n ganny fer dan en letan kot gouvernman pe dir napa larzan, degrosi gouvernman. Sa i anmenn bokou fristrasyon parmi Digwa, akoz zot konfize ki zot in elekte en manm Lasanble Nasyonal pour zot zil ki kapab koz pour zot. Dan distrik i annan DA, ki avek gouvernman lokal, ki kapab lyez ek gouvernman e osi MNA ki la pour siporte. E sa pos liaison officer, nou pa ni konn son job description, nou pa ni konnen ki son saler, e li menm li, nou pa konnen ki i fer, zis apard ki nou war li pe netway de trwa landrwa prive. Mwan, pour mwan, sa i zis bann manev politik pour undermine travay DA avek MNA lo La Digue. Dan en kourt dele letan, LDS in reisi retir bann progranm sosyal ki nou ti'n met an plas e plonz nou pep dan lamizer nwanr. En kalite lamizer ki ti'n disparet anba gouvernman United Seychelles pandan letan ki nou ti o pouvwar. Ozordi, efektivman, i annan de Sesel. Enn, kot sa ki annan i pli byen pase, i ganny tou sipor neseser, i ganny ekoute e i ganny tande. Me en lot Sesel, kot sa enn ki li pli vilnerab, i ganny marzinalize, i ganny met de kote, i ganny neglize e i ganny bliye. I pa zis mwan ki pe viv dan sa sitiasyon. Bonpe nou la isi dan flat ki mwan mon konnen, ki mwan mon frekante, i pe pas dan menm sitiasyon e menm en pti gin pli pir ki mwan. Me selman laplipar letan mon la, mon pti fanmir nou viv lo lantiy, si anndan nou pa zonn, nou viv lo bred. Anndan nou mon krwar in fini Angle ek papay. Si pa salad papay, sa ti ni papay. Dan en bwat ton nou kapab ganny nou 15 sanmousa, nou kapab kwi pwason griye. Zis sa lasos mon mase. E ler zot menm zot, zot refize. E li pran lavol, enn ler i fer sel bwar zis en bibron dite, i al dormi. I rann mwan plere, sirtou ler zot pe dormi, konmsi nou pe fer bann pti lanz soufer la. Ou pa ankor manz sa lasyet manze ki la, ou pe esey imazinen ki ou pou fer demen pour ou zanfan, ki ou pou fer demen pour ou. Mon larm i koule akoz mon zanfan, i apel mon zanfan, mon ti kapab fer li pour zot mwan. Kanmenm, at least nou pa ti a fer kot lakaz, nou ti ava al rode laboutik. Nou rode laboutik, nou pa pe kapab rod ek fey. Sa bann desizyon ki LDS in pran pandan sa dernyen 8 mwan, i al anliny avek zot prensip neoliberal ki zot krwar ladan, ki nou ti'n averti pep Seselwa e ki malerezman bokou zot, swa zot pa'n ekoute, ouswa pa'n konpran kwa ki nou ti pe dir. Sa bann prensip, se li menm ki'n fer LDS ferm STC lo Praslin e La Digue, redwir welfare pour en group dimoun ki pli bezwen lasistans a sa moman kriz ki nou ladan, rediksyon dan lasistans peyman lakaz, lasistans pour bann zanfan lekol, sipor pour bann ki pa dan lanplwa, eksetera. Mon pou war pour dir Digwa i pou annan dezavantaz. Lavantaz ki nou ti annan avan, nou ti nobou ale al STC, aste nou komisyon. Sa ki kapab aste an gro, i aste en pe an gro, bann ki kapab aste an detay, i aste en pe an detay. Nou ti benefisye. Me la, mannyer zot pe fer, kot nou pou ale la? Nou pa pou al okenn par, nou bezwen al dan laboutik Malbar, Malbar, kanmenm ou dir zot vann en pri. Ler ou ale, i annan defwa ler ou ale, pa li sa pri. Sa zafer RRP i pirman en bat latet. Premyerman, i pa en keksoz ki legal e i pa en bon pratik dan en lanvironnman marse lib. E dezyenmman, nou'n vwar ki'n arive. Se ki marsan in senpleman tir sa pri rekomande par STC e met son lot pri. E se sa ki ou ekspekte, ki marsan i la pour fer plis profi a depan bann konsomater. E fason pour fer li, se increase son profit margin. E en zil parey La Digue i pli vilnerab ankor, akoz kou lavi i deza eleve, e marsan pou ganny pli tante pour esey fer bann profi ki i pa ti pe fer avan, ouswa bann profi ki ti pe ganny absorb par gouvernman atraver STC. An rezilta sa bann sanzman radikal e san konsiderasyon, bokou Seselwa in vwar li bokou pli difisil pour fer viv zot fanmir. En gouvernman neoliberal, i basically, son prensip de baz, se bef dan disab, sakenn vey son lizen. Sa ki pe arive ozordi dan Sesel i pa siprenan, akoz sa i prensip LDS. E a plizyer enstans, dan diferan lokazyon, zot in fer sa sorti, malgre apre zot in sey korize pour anbet lepep Seselwa. Konman legzanp, mon kontan servi statement par Minis Ferrari, ki ti en manm dan Lasanble Nasyonal, ler i ti averti ki dezormen bann carers, nou pa ganny konpran akfer nou bezwen anploy sa ta carers pour sa bann dimoun aze ki pe al mor nenport ki moman. Sa i panse en parti neoliberal. Ou vwar, sa zafer pri lavi, marse lib, sovaz, kot napa okenn kontrol, bat kannel pour en serten kous nou popilasyon. I pou en group dimoun Seselwa sa, nou pou vwar sa. Tou sa la i bann prensip neoliberal ki nou, nou ti averti lepep Seselwa. Me Seselwa, i pa'n ekout nou, akoz in toultan ganny anbete pandan 30 an, ki tou gouvernman ti pou fer parey ek nou. Non, en gouvernman, polisi ki met an plas, i baze lo ideolozi ki zot annan. E ideolozi United Seychelles, se ki tou zonm i dwatet o sant devlopman. E ki bezwen annan toultan lazistis sosyal. Ki nou bezwen met an plas en sistenm ki liber potansyel tou nou zanfan. E ki permet tou Seselwa, pe enport ki ou ete, ou kouler lapo, ou permet zot tou annan en lozman, manz byen, e vin sa ki zot anvi dan Sesel. Se sa diferans fondamantal ant nou avek LDS. E ozordi, nou le rekomet nou lekor ki sa sistenm ki LDS in met an plas, 2025, nou pou ranverse e retourn dan en sistenm lazistis sosyal. Akoz nou panse ki sa i le meyer pour sa pep.